Assalamu alaikum. Bangladecór hókumotor tedóla sáte cúkuriya. Rohingyare toitta mozbut zate yíanolla buli óre. Añára ehón así Bangladecór border asé. Onora zibá dehá zar, ibá óilde Laldiya. Ibá óilde Laldiya, zibá kemera zar Laldiya, ei Laldiya ibár modde Nafoduriya dhahañt ókkole 500 óre Rohingya ókkol. Zetará Borma Arkanor modde Mog bagi ókkole, Mog bagi ókkole crimes against humanity, war crimes, crimes gorí óre Rohingyare zur gorí óre decóttu bair gorí de félaiye. Zetará 250 háñsa Rohingya ókkolore mass grave gorí óre, drone attack gorí óre mari félaiye. Zetará foran basabolla buli óre ze zikká faikká sára lowa cúru goijjé. Hér bútore 500 háñsa Rohingya ókkolore ei Nafoduriya dhahañt ókkole atkai raikké buli óre añára information fai. En uggwá Allar bonda asé né, zetará insán ókkol eginore Nafoduriya dhahañt ókkolottu basai faribó de, en hoóre tará foribar wala ókkole sual tuli dórer. Itarar hálot ki soler? Itarar uore hondilla hálot soler de yián añára suke no dekír. Lekin tará zetará itarar hálot asé, itará dekér de hondilla hoiranir modde asé de hégan. Añára hár ekzone, hár ekzone Borma Arkanor modde Rohingya ókkol basi táki fare de, yíanolla Borma Arkanor Rohingyare safety, security, protection must be gorí óre, tará relative ókkole añára zanai. Añára ehón así Teknafor Marine Drive-ot. Onora dekír ibá óilde dead bodies ókkol, itará Burmese military ar Mog bagi ókkole drone air strike, drone attack gorar zoriya Rohingya ókkol nizor decór modde Mondu town or modde táki no fare. Zibá 5 tarík August 2024 or modde Rohingya ókkole Mondu town sára gorí félaiye Mog bagi ókkole. Fir Rohingya ókkol Mondu town ottu Fojifara zai sára loi. Lekin Fojifara to táki no fare. Rohingya ókkol nizor foran basaibálla buli óre Bangladec aibálla buli óre baire giyói. Lekin Bangladec baire giyói óre Nafoduriya cross gorí óre sára giyói óre, ei Marine Drive bai óre Bangladecot goli fare, lekin Bangladecot goli no fare. Bangladecot goli fare, fore, mora lac dehá zar. Lekin añára kúci ói 3 dinor bútore 500 foijjonto Rohingya koumor mora dead bodies ókkol Marine Drive or fai buli óre e Bangladecor citizen ókkole añárare zanaiye. Ziyánore añára investigation gorir. So, ziyán dilla niki, hoto eta esthaniyo ókkole hoódde, ei Rohingyar, ei pura, ei ba, ei university student buli óre, ibá pura family document ókkol era asé. Kissú era dead body ibár fore kissú document fai. Marine Drive era ze document ma fa zadde, Aikkafor university r ekzon student, bafor nam óilde Nurul Hok, fuar nam óilde Azim Khan. Zetará Bormar ar Aikkafor university student, itará documents ókkol fai giyé yiánor modde, ar photo ókkol ar glass or bútore onora dehái. Zetará hono relative dekíte tákile Teknafor Marine Drive ot zai, yián ki nam? Tulatuli. Tulatuli Ghat. Dead body ibá hondilla dekkón de ere ehón? Ere mala. Sagor, sagoror faní diye ne. Accá, uni maika une goto 3 dinor bútore hoto foijjonto endilla mora lac ókkol dekkón? Lac sokale ar ekta dekkí. Binna hoto baze foijjonto dekkón, ibá hoto baze aiccé ere? 7ta. Binna 7ta baze. Accá, uni maik hoba foijjonto dead body dekkón goto 3 dinor bútore? 3 dinor bútore ar sokale no ore. Yar age kiyólla? Yar age sokale no ore. Accá, ei mora lac ín hontú aiyé de? Borma. Bormar tin. Accá, Bormar tule Bormar to fuk side na. Ore foccím side kiyólla mora dead body ókkol aiyé? Zuar bára asé de, zuar bára, bára óile. Ji? Zuar ekké loi aiyé bára elam agoi de. Zuar bára asé. Ibá onor naki? Hey, side to university. One.